Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Размӕ цыд ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ. Зонадон кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Номхӕссӕн фесты сӕ хъӕбатырдзинадӕй. Сӕрмагонд хӕстон операци ирон хӕстонтӕ кадджынӕй ххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Республикон рынчындоны ййафы туджы цухдзинад, куыд иуварс цӕуы проблемӕ. Фыццӕгӕм февралы нӕ республикӕйы нысан цӕуы национ зонады бон. Зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта хуссарирыстойнаг ахуыргӕндтӕ стыр хайбавӕрд зонады размӕцыдмӕ, стӕй мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты хъуыддагмӕ. Президент сын загъта фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Егъау сӕ хайбавӕрд зонады райрӕзтмӕ. Абон нӕ республикӕйы зонады кусджытӕ сӕ профессионалон бон кӕй нысан кӕнынц, уый цытӕн уагъд ӕрцыд конференци. Докладгӕнджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд ацы бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Къорд зонадон кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннӕимӕ. Фыццӕгӕм февралы Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц ирон зонады бонӕй. Абон ӕххӕст кӕны 10 азы ӕмӕ уый цытӕн абон зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Южная Осетия дала миру целую плеяду выдающихся ученых, которые внесли неоценимый вклад в развитие многих фундаментальных наук. Мы гордимся исследователями, которые стояли у истоков становления юго-осетинской науки. Нынешнее поколение деятелей науки успешно продолжает славные традиции своих предшественников. Йӕ райдианы институты хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ абон нӕхъӕн бон исынц арфӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый банысан кодта ацы бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. С поздравлениями с сегодняшним днем. Мы в адрес всех присутствующих и в адрес вообще всех тех, которые занимаются наукой, с пожеланиями больших успехов и успехов в проведении вот даже сегодняшнего мероприятия. Наш институт проводил определенную работу, которая касалась как выполнения плановых работ, так и выпуска научной продукции, участия в научных конференциях республиканского, международного характера за пределами республики, и конференции, сессии, конгрессов и так далее, проведение определенных изыскательских работ пока что по археологии. Официалон хайы фӕстӕ ахуыргӕндтӕн фадат уыд сӕ иртасӕн куыстытӕ рӕгъмӕ рахӕссын, темӕтӕ уыдысты алыварсон, маркетингӕй райдайгӕ ӕмӕ нарты кадджытӕй фӕугӕ. Алы доклады фӕстӕ дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. В современном осетинском языке система отрицаний строится по типу мононегативных языков. Это значит, что на одну конструкцию используется одно отрицание. В данном языке был обнаружен ряд признаков, сближающих его с европейскими языками, чем и объясняются некоторые черты сходства между осетинским, русским и английским языками. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕн ис бирӕ куыст, уыдонӕн сӕ бон дзӕгъӕлы никуы ацӕуы. Сӕ зонадон куысты фӕрцы фадат ис, цӕмӕй нӕ паддзахады ивгъуыд ма рох кӕнӕм, зонӕм ын йӕ абон ӕмӕ цы аразын хъӕуы, цӕмӕй нын уа рӕсугъд сомбон. Гайты Аннӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн ацы бынатмӕ йӕ куы сӕвзӕрстой, ууыл 15 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, ды бирӕ арызтай ӕмӕ аразыс чырыстон иудзинад сфидар кӕнынӕн, уырны мӕ, монон уырнынад ӕмӕ дӕ архайд дарддӕр дӕр кӕй ахъаз кӕндзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Конд ӕрцыд куыстыты иу хай. Хъорнисы хъӕумӕ хиды арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хид уыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ныртӕккӕ арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы цы хид арӕзт цӕуы, уымӕн йӕ бетонгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕфӕуынц. Куыстытӕ райдыдтой 2002 азы. Уӕд сыхӕлдтой зӕронд хид, фӕивтой донвӕд дӕр. Хиды арӕзтад хаст уыд 2025 азмӕ, фӕлӕ ивгъуыд аз уалдзӕджы цы стыр къӕвдатӕ ныууарыд, уыдоны фӕстиуӕгӕн хид мӕгуыры уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ йӕ автотранспортон фӕрӕзтӕн дӕр сыхгӕдтой, фӕлӕ рӕстӕгмӕ ӕндӕр хид дӕр сарӕзтой. Дууӕтӕ дӕр нӕ кодтам революционный ис слева справа шестиметровитӕ хидӕн йӕ дӕллаг форсудун дӕр нӕ кодтам, мӕнӕ тӕккӕ заливод кӕнджыстӕм. Практически шаттасты мӕнӕ мӕн ӕртӕ революционный баззади еще пар. Трехметровый, шестиметровый, стей шестиметровый, трехметровый. Ну, до в процессе мӕнӕ олодун ол тынг тыхсӕм, мӕнӕ ходун заливод кӕнсӕм, айджы одам шауй. Стыр къӕвдаты ивылдӕттӕ гуылфгӕнгӕ сӕ разӕй хастой ныры онг цы къаннӕг цӕугӕдон уыд, уый. Раивылд аласта хид ӕмӕ фӕндаг дӕр. Цалдӕр хъӕуы фӕиппӕрд сты цивилизацийӕ. Ӕндӕр ошедун тынг еду, он нын тынг бирӕ сарӕзта, ӕви фыдӕбӕттӕн тынг сарӕзта. Раивылди момент, раивылди мӕнӕн, он 2 метр балласт бахаста. И где-то 2000 кубометрӕй фылдӕр нӕ куыстил дӕр бонӕгӕттой дыбын. Мӕ тошолын мӕ фӕсӕгъдӕг кодтон мӕ. Повторно, зындимӕ 28 число, къӕвдама мит код, ева тынг нын сфыдӕбон кодта. Кусджытӕ сӕ фылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Уыдонӕй хорз зонынц, хиды арӕзтадӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Бон изӕрмӕ кусӕм, техника дӕр шух не стам, нӕдӕр материалтӕ, ниши ингредиенттӕ, нӕ дӕр и вовремя олш пӕттӕр арматура ӕндӕрӕй. Просто мӕнӕ ӕрдз гыццыл куыддӕрид кӕны, стӕй загъта шыдӕр хозӕттӕ, уымӕ. Гыццыл нын сфыдӕбӕттӕ кодта, фӕлӕ уымӕ нишу. Мӕнӕ главный это раппора мода мома тошой. Мӕ ӕндӕр уый фӕззӕг вӕччӕн, эде олжӕг вӕччӕн йохасчин. Ӕввахс рӕстӕджы фӕуыдзысты бетонгӕнӕн куыстытӕ, уый фӕстӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн быцӕутӕ, скӕндзысты асфальт дӕр ӕмӕ хидӕн сывӕрдзысты къустӕ. Ацы хид иу кӕны Хъорнис, Цъорбис, Сихиат ӕмӕ Ӕлыгуаты Цхинвал-Знауыры республикон сосӕфӕндагимӕ. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Цхинвалы цӕрӕг 41-аздзыд нӕлгоймаг ӕхсӕнгарзӕй фехста йӕ раздӕры мкъайы къах ӕмӕ уый фӕстӕ дыууӕ ӕнахъом сывӕллонимӕ ӕмбӕхст уыд ӕбӕрӕг ран. Милицийы кусджытӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн сабиты ссардтой ӕмӕ ныртӕккӕ сты сӕ мадимӕ. Нӕлгоймаджы ссарыны фӕдыл нырма цӕуы фӕдагурӕн куыст. Дежурной части УВД города Цхинвала поступило телефонное сообщение о том, что житель города Цхинвал пришел домой к своей бывшей супруге и причинил огнестрельное ранение и забрал детей. По горячим следам было установлено транспортное средство. Машина была задержана, доставлена в управление внутренних дел города Цхинвал. Им оказался местный житель, который занимается частным извозом. Он был опрошен. Во время опроса было установлено место, куда он их отвез. Данный район был перекрыт силами и средствами Министерства внутренних дел с привлечением отряда милиции особого назначения. Также была обеспечена безопасность матери с детьми, была выставлена круглосуточная охрана ее домовладения. И эта охрана будет осуществляться до тех пор, пока мы не задержим данного правонарушителя. Донорты нымӕц фӕкъаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр дохтыртӕ ссарынц фадат, цӕмӕй баххуыс кӕной уӕззау рынчынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй тугдӕттыны станцӕ ӕмгуыст кӕны рынчындонимӕ ӕмӕ иумиаг тыхтӕй, стӕй активон донорты ӕххуысӕй проблемӕ иуварс ӕрцӕуы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. У нас было расставлено по группам. Первая, вторая, третья, четвертая. Вот. Третья, четвертая, первая. И вторая группа еще у нас. То есть запасов плазмы у нас достаточно. Ну, третья, четвертая поменьше, но пока есть. Фӕстаг рӕстӕджы тугдӕттыны цаутӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр, зӕгъынц тугуадзӕн станцӕйы. Фӕлӕ уӕддӕр станцӕ ацы проблемӕ аиуварс кӕны гӕнӕн уӕвгӕ. Тугдӕтджытӕ фервӕзын кӕнынц бирӕ адӕмы, уыдон нымӕцы аварийы рӕстӕджы уӕззау травмӕтӕ чи райсы, арӕх сылгоймӕгтӕ, афтӕ ма уӕззау низтӕ кӕмӕн ис, уыдон дӕр. У нас всего доноров 171. В прошлом году их было 200. Сейчас уменьшилось. Почему? За счет того, что многие силовые структуры, они же участники СВО. Уменьшилось количество их. Вот. Но все равно план по крови мы выполняем. Даже перевыполнили 3-4 раза за счет активных доноров. Станцӕ ӕмгуыст кӕны республикон бирӕпрофилон медицинон центримӕ. Иумӕйаг фердӕхты фӕрцы ӕрӕджы дохтыртӕн сӕ бон бацис ӕрыгон лӕппулӕджы фервӕзын кӕнын. Недавно, 11 или 12 января, был прецедент огнестрел, да? Вот. Ну и тогда все очень хорошо пришли, но мы 10 доз дали. Из них около 5-6 доз плазмы. Плазма у нас всегда заморожена есть. И остальное РЗС, масса и несколько доз цельной крови. Вот. При таких случаях, конечно, когда нужна цельная кровь именно запрашивать, тогда бывают проблемы. То есть в экстренном порядке нужно донора находить. Вот. Но мы все равно справляемся. Бахъуыды рӕстӕджы уӕззау рынчынтӕн фадат ис ӕдас тугӕй спайда кӕнын, басгарынц ӕй лабораторион ӕгъдауӕй. Ацы хъуыддагыл ацӕуы дыууӕ бонмӕ ӕввахс. Туг сгӕрст ӕрцӕуы ВИЧ, инфекцитӕ, гепатит Б ӕмӕ С-йӕ, афтӕ ма сифилисӕй дӕр. Сегодня донор пришел, мы берем все пробирки для анализа, и только на следующий день или через день мы все вот это получаем. Поэтому вы сами понимаете, что сразу же, допустим, если нужна кровь, да, ни обследование, ни одну дозу я не выдам. Медицинон зонӕдты кандидат дохтыр-трансфузиолог Хуыгаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикон рынчындонӕй цы куырдиӕттӕ райсынц, уыдон иууылдӕр баххӕст кӕнынц. Каждый день мы это самое, осуществляем заявки. Заявки каждый день. Особенно от ургентных служб. То есть это ЦАЛИТ, хирургическое отделение, отделение роддома. Вот. Запасы крови у нас есть, но они недостаточные. Запасы крови плазмы у нас есть. Ее замораживаем, и она хранится год. Сейчас мы уже начали делать Р200. Вот. Есть еще и масса, и Р200. Она хранится меньше, только всего месяц. Поэтому из-за таких малых сроков хранения ясно, что и у нас заявки бывают ежедневно, их недостаточно. Мӕй дыууӕ хатты арӕхдӕр тугдӕттӕн нӕй. Арӕх туг чи дӕтты, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты тыхон структурӕты кусджытӕ ӕмӕ хаст ӕрцыдысты кадджын ӕмӕ активон донорты номхыгъдмӕ. У нас их 27 почетных доноров, которые никакие льготы не получают. Кроме почетных доноров, есть еще активные, которые 4-5 раз в год сдают активные. В основном это работники служб силовой структуры, кто именно госохрана, погранстрой, потом МВД, ФСБ. Ну, они молодцы, они всегда откликаются. Туг раттыны фӕстӕ донорӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы гӕххӕтт, цӕмӕй дыууӕ бон баулӕфа. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Сӕ хъӕбатырдзинады ссис цӕвиттойнаг. Сӕрмагонд хӕстон операцийы та ирон хӕстонтӕ радон хатт равдыстой ӕнӕбасӕтгӕ тых ӕмӕ бацахстой украинӕйаг ӕфсӕддонтӕй иуыл ахсджиагдӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕфсӕддон уацхӕссӕг Мамсыраты Георги. Нӕ хӕстонтӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕимӕ. Сӕрмагонд хӕстон операци Хуссарварсӕрдӕгӕй райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сты активон. Мамсыраты Георги рыздӕхт Запорожьейы ӕрдӕгӕй ӕмӕ телеканал «Звезда»-йы комкоммӕ эфиры радзырдта, цы карз тохтӕ дзы цӕуы, уыдоныл, равдыста сӕ видеокадртӕй. Нӕ ӕфсӕддонтӕ знаджы скъуыммӕ кодтой цалдӕр ӕрдӕгӕй ӕмӕ бацахстой украинаг ӕфсӕддонты иууыл ахсджиагдӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Георгий, редактор подсказывает, что ты принес свое видео, которое хочешь показать и объяснить, что мы на кадрах видим. Пожалуйста, тебе слово. Да, это видео работы диверсионно-разведывательного отряда нашего «Алания». Это видео показывает нам, какая сейчас война у нас на запорожском направлении. Мы видим, как FPV-коптер поражает важнейший узел наблюдения противника. Он находится на ЛЭПе. Здесь мастерство оператора демонстрируется, собственно, он облетает, мы получаем информацию, и он этот ЛЭП сбивает. Причем эту камеру мы не могли поразить несколько недель. Работал РЭБ противника, и в те редкие минуты, когда его отключали для того, чтобы поразить, собственно, отработать противнику, отработали вот наши бойцы из диверсионно-разведывательного да? отряда «Алания». Да. Ӕфсӕддон уацхӕссӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уырыссаг хӕстонтӕ байстой ныхмӕлӕууӕджы хатӕнтӕ ӕмӕ йӕ ныр сӕ бон куыд у, афтӕ куынӕг кӕнынц знаджы. Бырсынц Запорожьейы областы хуссарварсырдыгӕй, фӕлӕ уыдон раздӕры хуызӕн бырстытӕ нал сты, зӕгъы Георгий. Ныр уырыссаг ӕфсӕдтӕ цадӕггай, фӕлӕ фидарӕй цӕуынц размӕ. Ацы бынат ма у иунӕг ахӕм ран украинаг ӕфсӕддонтӕн сӕ бон ныхмӕлӕууын кӕм у. Чем сегодняшние боевые действия зимой отличаются, например, от прошлогодних? Первое – это очень серьезно вырос профессионализм тех, кто работает сейчас на линии боевого соприкосновения. Огромное количество беспилотной авиации, высокотехнологичные средства, такие как вот такие купольные камеры. На самом деле результат долгих недель подготовки, и вот он результат. Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ раздӕры бацахстгонд бынӕттӕ раздӕхтой Времевскийы тигъыл дӕр. Украинӕйӕн стыр проблемӕтӕ ис фронты алы ран дӕр. Размӕбырсджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй бархионтӕ бахӕццӕ сты Богдановкамӕ, уый ис Артемовскы тӕккӕ фӕстӕ, ӕмӕ уырдыгӕй та бахиздзысты Часов Ярмӕ. Ацы бынат у уӕззау ӕмӕ тӕссаг. Уацары кӕй систой, уыцы украинаг ӕфсӕддонты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ разы хӕс ӕвӕрынц, цӕмӕй уырыссаг ӕфсадӕн бакӕной иууыл стырдӕр зиӕнттӕ. Мамсыраты Георги ма зӕгъы, зӕгъгӕ ма цӕуынц позицион тохтӕ дӕр. Уый уырыссаг ӕфсӕдтӕн фадат дӕтты ныфсджынӕй размӕ цӕуынӕн. То, что происходит на Авдеевке последние 2 месяца, можно никому не рассказывать. Там тоже работают штурмовики добровольческого корпуса, в том числе в составе подразделений Министерства обороны. Оттуда тоже я получаю информацию. И для того, на самом деле, туда противник сейчас перекидывает все, что у него есть в тылу. Все, в том числе с Запорожской области. И как раз-таки вот эти вот истончения фронта, которые он себе позволяет, перекидывая войска на те направления, позволяет нам потихонечку поддавливать его. И сейчас отпускать нельзя. Поэтому работа продолжается ежедневно. Фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон эшелон полкӕн лӕвӕрд ма ӕрцыд гвардион полчы сгуыхт ном. Уыдон стыр арӕхстдзинад равдыстой Ореховойы цур. Ӕфсӕддон корреспонденты ныхӕстӕм гӕсгӕ растдӕр уыцы ран тохты украинаг ӕфсӕддонты ныддӕрӕн кодтой кӕронмӕ. Плиты Яна, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты ихын фӕзуатӕй ӕхцондзинад райстой Знауыры районы сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр къахдзоныгътыл кӕд фыццаг хатт слӕууыдысты, уӕддӕр нӕ фӕтыхстысты ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕдӕрсгӕ бырыдысты фӕзуатыл. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадмӕ сӕ хъус дарынц инструктортӕ дӕр. Цхинвалы ихын фӕзуатмӕ сывӕллӕттӕ ӕрцыдысты Знауыры районӕй. 30 сывӕллонӕй фылдӕр хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ рӕстӕг. Фӕстаг рӕстӕджы сывӕллӕтты хсӕн нымад у иууыл хуыздӕр хиирхӕфсӕн бынатыл. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр фыццаг хатт слӕууыд къахдзоныгътыл ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Знауыры скъолайы ссыдыстӕм, ӕмӕ джахчы ме бӕхтимӕ ссыдыстӕм. Кӕрӕтты рос кодтам, цы Я впервые села на коньки, очень сложно. Кататься не умею, в первый раз. Мӕ зӕрдӕ мӕм тынг сафы чахачыр бастан. Нӕджы зонын, фӕлӕ уже цъус сахардан тынг хорз у. Ихыл слӕууынӕн сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц инструктортӕ. Фыццаг сын фенын кӕнынц, къахдзоныгътыл раст куыд хъӕуы лӕууын ӕмӕ сӕйраджыдӕр та тӕрсын кӕй нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ уайтагъд фӕцагъд вӕййынц ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕтӕ сӕхи ихыл хатынц сӕрибарӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хаугӕ дӕр ракӕнынц, фӕлӕ зындзинӕдтӕ уысммӕ байрох кӕнынц. Сразу же акататься кӕнгӕн, ахӕм ӕнцондӕр нӕу. Афтӕ хъуыды кодтай, ӕнцон у? Ахӕм ӕнцондӕр нӕу. Цъус сахардан уже. Иу шалдар хаттар уже хаттар. Ma бошин Ма Очень нравится кататься на коньках. Я раньше просто на хоккей ходил и умею хорошо кататься, мне нравится. Сывӕллӕттӕ ихын фӕзуатыл хъазыдысты ӕртӕ сахатӕй фылдӕр. Бырынмӕ ӕрцӕуынӕн сӕм фӕкаст районы администрацийы къухдариуӕгад. Нырма уал ӕркодтой Знауыры поселочы скъолайы ахуыргӕнинӕгты, фӕлӕ фӕстӕдӕр та ӕркӕндзысты хъӕуты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Загътой, ныхас кодтой, стӕджы къато куджени свӕдохта, шин кодтой иуылдӕр. Бофанд кодтой. Рашавмӕ рашыдысты, ракодтам сӕ мӕнӕ Знауыр администрацийы хистӕрнӕ фӕкасти, сӕ хъуыддаг самал кодта, семӕ баныхас кодтам, сӕмӕй бынаты дойд. Ацар кодтам, мӕнӕ сӕ хиирхӕфсынч, худынч, хъазынч, шин кӕнынч. Дарддӕр дӕр фӕнд кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сӕ ноджы кӕнӕм цалдӕр хатты, иу хатт ма нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты. Куыд нын гӕнӕн кӕна, уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕнджыстӕм, ма сӕ афтӕ ирхӕфсын кӕнджыстӕм, худын кӕнджыстӕм, нӕ бон суа. Ногдзӕутты парчы ихын фӕзуат сывӕллӕттӕн ссис сӕ уарзондӕр бынат. Уырдӕм ӕрцӕуынц республикӕйы ӕппӕт районты сывӕллӕттӕ дӕр. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.